BSF ni saitungma bai musuk phalnani sikangno romoi manka kaichuku musuk haseo bising salbrumno musuk khogoi phaloi tongo musukni baniya khainarok o patimungo haste police rok belai norom wngmani bagino musukni baniya choloi tongo hne wansuk laika hastini lukurok saka West Bengal musuk khogoi phalmano kidinge CBI ni thani mamla sogoika fiaba Tripura sal kolongma romoi musuk khogoi baniya khlai tongphano naimuthang bodolni bkhakte mungsai yapri naharjagya musuk phalmani koktuma waire waino koktuma thumnairokni bisingtwi phunukjakmani yagulobo tabukbo mungsafano yapri naharya naimuthang bodol abni bagui kha phologui musukni baniya khlainairok Bangladesh salbrumno musuk rohori tongo Myanmar ni simi Assam te Mizoram no khoboi Tripura ni ari tike Bangladesh rohor jagai tongo musuk ari tui musuk ni baniya khlaipuru jora bo romoi tongo BSF rok abo haino koktisal ni horo patibong patika koktisal ni horo damni tammani jora bo sunamura bakaste bai khobjak Bharat Bangladesh ari o kaichuku musuk romkhai BSF rok a musuk ni hati dor 7 lakh angana hani saka police হ্যাঁ কি কারণে কোন মারছে তোরে উঠিয়া তোর কাগজ আসতো না হ্যাঁ musuk khogoi phalmani baniya no kasuna baga haste hapang tabuk tamo yapri nahar abo simi nainani tongsibo bio report kokkhorang